Idi makita ni Yeshua dagiti adu a tattao, simmang-at iti bantay, nagtugaw, ket immasideg kenkuana dagiti ad-adalanna. Insurona ida a kunkunana, "Nagasat dagiti napakumbaba iti pakinakemda, ta kukuada ti Pagarian ti langit. Nagasat dagiti agladladingit maipapan iti kinalinteg, ta liwliwaento ida ti Dios nga Ama. Nagasat dagiti naimma, ta tawidendanto ti daga. Nagasat dagiti naimpusoan ti tarigagayda a mangtungpal ti pagayatan ti Dios nga Ama, ta mapnekdanto. Nagasat dagiti manangngaasi, ta lak-amendanto ti asi ti Dios nga Ama. Nagasat dagiti nadalus ti panagpuspusoda, ta makitadanto ti Dios. Nagasat dagiti mamagkakappia, ta maawagandanto annak ti Dios a Kangatoan. Nagasat dagiti maidadanes gapu iti panangsurotda iti kinalinteg, ta kukuada ti Pagarian ti langit. Nagasatkayo no pabpabainandakayo, ken idaddadanesdakayo, ken padpadaksendakayo gapu kaniak. Agrag-okayo ken agragsakkayo agsipud ta dakkelto ti maawatyo a gunggona manipud iti Ama sadi langit. Ta kastoy ti panangidadanes dagiti tattao kadagiti immun-una a profeta ngem dakayo. Ngem asikayo pay nga agtalek iti kinabaknangyo, ta linak-amyon ti nam-ay ti biag. Asikayo pay nga agpenpennek ita kadagiti ragragsak nga iyeg toy lubong, ta mabisinankayonto. Asikayo pay nga agkatkatawa a maipuon iti nailubongan nga ar-aramid, ta agdung-aw ken agsangitkayonto. Asikayo pay a manggun-od iti nataoan a dayaw manipud kadagiti tattao, ta kasta met ti kinunkuna dagiti kapuonanda maipapan kadagiti ulbod a mammadto. Dakayo ti pannakaasin dagiti amin a tattao. Ngem no timmamnayen ti asin, saanen a mapapgad, awan sirsirbinan, ket ti banagna maibelleng ken mapayatpayatan. Dakayo ti pannakasilaw ti lubong a nabangon iti rabaw ti maysa a bantay a saan a maidinged iti ili. Awan ti tao a manggangat iti pagsilawan, saananto met laeng kaluban. Iparabawna ketdi ti sigagangat a silaw iti mayanatop a pagsaadanna a manglawag kadagiti amin a tattao nga adda iti balay. Masapul a kasta met koma ti panaglawag ti silawyo iti imatang dagiti tattao, tapno makitada dagiti naimbag nga ar-aramidyo ket idaydayawda ni Amayo nga adda sadi langit. Saanyo nga ipagarup nga umayko waswasen ti Linteg ken dagiti pannursuro dagiti profeta. Diak immay tapno salungasingek ti Linteg no di ket tungpalek ida. Laglagipenyo nga bayat nga adda ti langit ken daga, dinto mapukaw iti uray maysa a tulnek wenno kababassitan a paset ti Linteg, no di ket matungpalda amin. Ta nalaklaka a mapukaw ti langit ken daga, ngem ti matnag ti maysa a tulnek ti Linteg. Isut' gapuna nga ti mangsalungasingto iti kababassitan kadagiti bilbilin ken mangisungsong kadagiti dadduma tapno salungasingenda met dayta, isunto ti kanunummoan iti Pagarian ti langit. Ngem siasinoman nga agtungpal iti Linteg ken mangisuro pay kadagiti sabsabali tapno agtungpalda met, isunto ti katan-okan iti Pagarian ti langit. Ngarud, ibagak kadakayo a masapul a napaspasnek ti panagtulnogyo iti pagayatan ti Dios, ngem ti panangtungpal dagiti Fariseo ken mamaestro iti Linteg, tapno iti kasta, makastrekkayo iti Pagarian ti langit. Nangngegyo a naisao kadagiti tattao idi un-unana, "Dika mamapatay, ket siasinoman a mapapatayto, agpiggad iti pannakaukom." Ngem ita, ibagak kadakayo, uray siasino a gumura iti kabsatna, agpiggadto iti pannakaukom. Uray siasino nga agkunanto iti kabsatna, "Maagka," agpiggadto iti pangukoman. Ket uray siasino nga agkunanto kenkuana, "Awan nakemmo," agpiggadto idiay Gehena. Ngarud, no mangidatagka iti datonmo iti altar, ket malagipmo nga adda gura kenka ni kabsatmo, ibatim ti datonmo iti sangoanan ti altar, ket mapanka pay umuna makikappia ken ni kabsatmo, sakanto agsubli a mangidatag ti datonmo. No adda mangidarum kenka, makiarigloka nga umuna kenkuana sakbay nga iyulinaka ti darum. Ta no saanmo nga aramiden daytoy, di la ket ta isaklangnaka iti ukom, ket ti ukom iyawatnaka iti guardia a mangipupok kenka iti pagbaludan. Ibagak kenka nga agyankanto iti pagbaludan agingga a mabayadam amin dagiti multam. Nangngegyo a naisao, "Dika makikamalala," ngem ibagak kadakayo a siasinoman a mangmatmat a sidedererep iti maysa a babai tapno gartemanna, nakiabigen kenkuana iti pusona. Ngarud, no ti makinkannawan a matam ti pakaigapuan ti mortal a panagbasolmo a mangiduron kenka iti pannakitappuakmo idiay Gehena, suatem wenno ibellengmo. Ta naysaysayaat a mapukaw ti maysa a paset ti bagim, ngem ti sibubukel a bagim maitappuak idiay Gehena. Ket no ti makinkannawan nga imam ti pakaigapuan ti mortal a panagbasolmo a mangiduron kenka iti pannakitappuakmo idiay Gehena, putdem samo ibelleng. Naysaysayaat nga awan ti maysa a takiagmo ngem ti entero a bagim maitappuak idiay Gehena. Naisao pay idi un-unana, "Siasinoman a lalaki a mangisina iti asawana, masapul nga ikkanna ti kasuratan ti panagsina." Ngem ita, ibagak kadakayo, nga no ti lalaki isinana ti asawana a saan a maigapu iti pannakikamalala wenno pannakiabigna iti sabali a lalaki, aramidenna a mannakiabig a babai. Ket siasinoman a mangasawanto iti napagtalaw a babai, makabasol iti pannakiabig. Nangngegyo a naisao kadagiti tattao idi un-unana, "Dika agsapata iti ulbod, no di ket tungpalem ti sapatam iti Apo." Ngem ita, ibagak kadakayo, dikay agsapata a pulos no agkarikayo. Dikay pagsaksi ti langit, ta isu ti trono ti Dios, wenno ti daga, ta isu ti pagbatayan dagiti saksakana, wenno ti Jerusalem, ta isu ti siudad ti naindaklan nga Ari. Dimo met pagsapata ta ulom agsipud ta dika makaaramid iti uray maysa la koma a buok, puraw man wenno nangisit. No wen, kunayo a wen, no saan, kunayo a saan. Ta agtaud iti managdakdakes ti surok dagitoy. Nangngegyo a naisao, "Mata iti mata, ngipen iti ngipen." Ngem ita, ibagak kadakayo, a dikay balsen ti siasinoman a mangdangran kadakayo. Pudno a pagsasao daytoy, nga no tungpaenda ta makinkannawan a pingpingmo, itayam pay ti makinkattigid. No adda mangidarum kenka tapno alaenna ti kawesmo, bay-am ta alaenna pay ta kagayemmo. Siasinoman a mangpilit kenka a kumuyog kenkuana iti maysa a milia, kuyogem pay iti maikadua. No adda dawatenda kenka, itedmo no adda kenka. Ipabulodmo no adda bulodenda kenka nga adda kenka. Ti manggamgam iti kukuam, saanmo a pilitenen nga alaen kenkuana. No pabulodanyo laeng dagiti tattao nga ammoyo a mangisublinto kadagiti bulodenda kadakayo, ania ti magunggonayo? Uray dagiti managbasol, pabulodanda met dagiti padada a managbasol, ta namnamaenda a maisublinto met laeng ti pabulodda kadakuada. Aramidenyo kadagiti tattao ti kayatyo nga aramidenda kadakayo. Agpabulodkayo a di manginanama a pulos iti supapak nga ited dagiti bumulod kadakayo. Nangngegyo a naisao, ayatem dagiti gagayyemmo, ngem guraem dagiti kabkabusormo. Ngem ita, ibagak kadakayo, ayatenyo dagiti kabkabusoryo, ket ikarkararaganyo dagiti mangidadanes kadakayo. Agaramidkayo iti naimbag kadagiti samin a tattao, tapno annaknakayo ni Amayo a Dios nga adda sadi langit, ket dakkelto ti gunggonayo manipud kenkuana. Agbalinkayo a manangngaasi, a kas ken Amayo a manangngaasi. Ta isu, pada-pada a pagraniagenna ti initna kadagiti nalinteg ken kadagiti nakillo. Mangted iti tudo kadagiti naimbag, kasta met kadagiti nadangkes. Ta no ayatenyo laeng dagiti agayat kadakayo, adda aya magunggonayo? Saan a kasta met laeng ti ar-aramiden dagiti agsingsingir iti buis? Uray dagiti managbasol, ayatenda met dagiti agayat laeng kadakuada. Ket no dagiti laeng mangipaay kadakayo iti imbag, ti pangipaayanyo met laeng iti imbag, adda aya magunggonayo? Uray dagiti managbasol, kasta met laeng ti aramidenda. Ket no dagiti kakabsatyo laeng ti kablaawanyo, ania ti nakaidumaanyo iti aramidyo kadagiti dadduma? Saan a kasta aya ti ar-aramiden met dagiti nasnasion? Masapul ngarud nga awan pagkurkuranganyo a kas iti Amayo a nailangitan nga awan pagkurkuranganna. Laglagipenyo ta diyo pagpasindayag ti panagaramidyo iti naimbag kadagiti tattao. Ta no kasta ti aramidenyo, dinakayto gunggonaan ni Amayo nga adda sadi langit. Ngarud, no mangtedka iti kaasi wenno tulong kadagiti agkasapulan, saanmo nga iwarwaragawag dayta a kas ar-aramiden dagiti aginsisingpet kadagiti sinagoga ken kadagiti kalkalsada tapno daydayawen ida dagiti tattao. Pudno kunak kadakayo, inawatdan ti gunggonada. No mangiyawatka iti limos, saan koma a maammoan dayta iti uray ti kadinnam. No di ket aramidem dayta a sililimed kadagiti tattao, ket ni Amam a Dios a makakita iti nalimed nga aramidmo, gunggonannakanto. No agkarkararagkayo, dikay tultuladen dagiti managinsisingpet nga ayatenda ti agkarkararag a sitatakder kadagiti sinagoga ken kadagiti lanlansangan tapno makita ida dagiti tattao. Pudno, kunak kadakayo, inawatdan ti gunggonada. Ngem sika, inton agkararagka, sumrekka iti kuartom, irikepmo ti ridaw, saka agkararag ken Amam a Dios nga adda iti nalimed, ket ni Amam a Dios a makakita kenka iti nalimed, gunggonannakanto. Ti panagkararagyo, dikay aramaten dagiti awan kapapaianna a panangulit-ulit a kas ti ar-aramiden dagiti nasnasion a mangipagarup a maipangagda gapu iti kinatiddog ti karkararagda. Dikay tultuladen ida, ta ammon ni Amayo a Dios dagiti kasapulanyo sakbay nga dawatenyo dagita kenkuana. Kinuna ti maysa kadagiti adalanna, "Apo, isuronakami man ngarud nga agkararag?" Kinuna ni Jesus kadakuada, "No agkararagkayo, kastoy ti kunayo, 'Amami sadi langit, madaydayaw koma ti nasantoan a naganmo. Umay koma ti pagariam, matungpal koma ti pagayatam, iti daga a kas met sadi langit. Itedmo koma kadakami ti taruonmi iti inaldaw. Pakawanennakami kadagiti basbasolmi, a kas met iti pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Salwadannakami manipud pannakasulisog, ket isalakannakami koma manipud iti dakes.' No pakawanenyo dagiti nakabasol kadakayo, pakawanennakayonto met ni Amayo sadi langit. Ngem no diyo pakawanen dagiti nakabasol kadakayo, dinto met pakawanen ni Amayo dagiti basbasolyo. Intono agayunarka, dika agparang a naliday a kas ar-aramiden dagiti managinsisingpet, ta agpammarangda a kasla nakakaasi tapno maammoan dagiti tattao nga agay-ayunarda. Pudno, kunak kadakayo, inawatdan ti gunggonada. Ngem sika, inton agayunarka, agdiram-oska, ken sagaysayem ti buokmo tapno di madlaw dagiti tattao nga agay-ayunarka, ket ni Amam nga adda iti nalimed, isu a makakita iti aramidmo a nalimed, gunggonanakanto. Saankayo nga agurnong kadagiti kinabaknang nga agpaay kadakayo ditoy daga. Ta ditoy daga, dadaelen ida ti sanga ken ti lati, ket serken ken takawen ida dagiti mannanakaw. Agurnongkayo ketdi kadagiti kinabaknang sadi langit, ta sadiay, saan nga agrunot ken aglati, ken saan a maserrek ken matakaw dagiti mannanakaw. Ta no sadino ti ayan ti gamengyo, adda met idiay ti pusoyo. Ti pagsilawan ti bagi isu ti mata. No nasalun-at ti matam, nalawag ti entero a bagim. Ngem no masaksakit ti matam, nasipnget ti entero a bagim. Gapuna nga no nakudrep ti silawmo, anian a kinasipnget. Awan ti makapagserbi iti dua nga appo. Ta guraenna ti maysa ket ayatenna ti sabali, wenno agserbi a sipupudno iti maysa ket umsienna ti sabali. Saanyo a mapaggiddan a patas ta agserbi iti Dios ken iti kinabaknang. Gapuna, kunak kadakayo, dikayna agawa iti maipaay ti panagbiagyo, no ania ti kanenyonto, wenno ania ti inumenyonto. Saan aya a napatpateg ti biag ngem ti taraon? Saan aya a napatpateg ti bagi ngem ti kawes? Kitaenyo dagiti tumatayab, saanda nga agmula, saanda nga agani, saanda nga agipempen ti taraonda ti kamalig. Ngem ni Amayo sadi langit, taraonanna ida. Saankayo aya a napatpateg ngem dagiti tumatayab? Siasino kadakayo ti makapanayon pay iti sangkasikko ti rukod ti katayagna gapu iti panagdandanagna? Maipapan iti kawes, apay a naagawakayo? Kitaenyo ti panagdakkel dagiti lirio iti tay-ak. Dida agtrabaho wenno agabel, ngem kunak kadakayo nga uray ni Solomon agraman iti amin a kinadayagna, saan a nakawesan iti napimpintas ngem iti uray maysa kadagitoy a sabsabong. No kinawesan ti Dios nga Ama dagiti rurot iti tay-ak, rurot nga adda ita, ngem maisunroddanto no bigat, saan aya a nangnangrunakayo pay a kawesan ti Dios nga Ama, o dakayo a bassitan pammati? Saankayo ngarud a masikoran a kunkunayo, "Pangalaanminto ngay ti kanenmi, wenno inumenmi, wenno kawesmi?" Ta dagitoy a bambanag ti pangpangruna a biroken dagiti nasnasion. Ngem ni Amayo a nailangitan, ammona a masapulyo amin dagitoy. Isut' gapuna nga ipangpangrunayo ketdi a biroken ti Pagarian ti Dios nga Ama ken ti panagaramid iti pagayatanna, ket iti kasta, itedto ti Dios nga Ama dagiti amin a kasapulanyo. Gapuna a dikay pakasikoran ti agpaay kadakayo intono bigat, ta ti sumaganad nga aldaw adda bukodna a parikut. Umdas ti parikut nga adda iti tunggal aldaw. Saanyo nga ukomen ti padayo a tao tapno dinakay met ukomen ti Dios. Ta ukomennakayonto ti Dios a kas met ti panangukomyo kadagiti sabsabali. Ta ti pangrukodyo iti sabali, isunto met laeng ti pangrukod ti Dios kadakayo. Saanyo nga ilunod ti padayo a tao tapno dinakay met ilunod ti Dios. Mamakawankayo tapno pakawanennakayonto met ti Dios nga Ama. Mangtedkayo ket ikkannakayonto met ti Dios. Sukat a naan-anay, nasedsed, ken agliplipias ti maipasab-okto kadakayo. Sika, apay a dillawem ti puling iti mata ni kabsatmo, idinto a dika pay madlaw ti troso nga adda iti matam met laeng? Kasatno a nalinteg ti panagsaom a mangibaga ken ni kabsatmo, "Ikkatem ti puling dita matam," ngem dimo pay madlaw ti troso nga adda dita matam met laeng? Managinsisimpet, ikkatem pay nga umuna ti troso nga adda dita matam tapno nalawag ti panangikkatmo iti puling nga adda iti mata ni kabsatmo. Saanyo nga ited kadagiti aso ti aniaman a banag a nasantoan, Amangan no darupen ken kagatendakayo. Saanyo met nga ipurruak dagiti perlasyo kadagiti baboy, ta bedbeddekendanto laeng. Kas pangarigan iti tengnga ti rabii, napan ti maysa kadakayo iti balay ti maysa a gayyemna, ket kunana, 'Gayyem, pabulodandak man iti tallo a tinapay.' Dimmagas gamin idiay balay ti maysa a gayyemko iti panagbiahena ket awan pulos ipakanko kenkuana. Kas pangarigan ta isungbatnanto bayat nga adda iti uneg ti balayna, 'Dinak ringringgurenen. Narikepen ti ridaw ket nakaiddakamin kadagiti annakko. Diak mabalinen ti bumangon a mangted kenka iti uray aniaman.' Ibagak kadakayo, nupay aggayyemkayo, saan a bumangon iti dayta a kanito a mangted kenka iti tinapay. Ngem gapu ta saanmo nga sardengan ti agdawat kenkuana, bumangonto met laeng a mangted iti masapulmo. Ibagak ngarud kadakayo, agdawatkayo ket maikkankayonto. Agsapulkayo ket makabirokkayonto. Agtugtogkayo ket mailukatto ti ruangan kadakayo. Ta ti amin nga agdawat, maikkan, ti agsapul, makabirok, ti agtuktok, mailukatto kenkuana ti ruangan. Siasino kadakayo nga amma ti mangted ti bato iti anakna no dumawat kenkuana iti tinapay? Wenno mangted aya ti ama iti uleg iti anakna no dumawat kenkuana iti ikan? Wenno ikkanna aya ti anakna iti manggagama no dumawat kenkuana iti itlog? No dakayo, idinto a dakeskayo, ammoyo ti mangted iti naimbag a bambanag kadayta annakyo. Dinto ket nakarkaro pay ti pannangted ni nailangitan nga Ama kadaydi naimbag a bambanag kadaydi agkararag kenkuana. Dinto ket ad-adda pay ti pannangted ti Ama sadi langit iti Nasantoan nga Espirituna kadagiti agdawat kenkuana iti dayta. Ta daytoy ti kaipapanan ti Linteg ken pannursuro dagiti profeta. Amin a banag a kayatyo nga aramiden dagiti tattao kadakayo, kasta met ti aramidenyo kadakuada. Sumrekkayo iti nailet a ruangan, ta akaba ti dalan nga agturong iti agnanayon a pakadadaelan, ket nalawa ti ruanganna. Isut' gapuna nga adu dagiti sumrek ken magna iti dayta, ngem ti dalan nga agturong iti biag, akikid ken nailet ti ruanganna, ket manmano laeng ngarud dagiti makasarak iti dayta. Agannadkayo kadagiti palso a profeta. Umayda kadakayo nga agpammarang a kasla karnero, ngem iti kinagpaysona, iti un-unegda, narawetda a lobo. Mailasinyo ida babaen kadagiti ar-aramid ken sursuroda. Adda aya kalkalunay nga agbunga iti ubas? Adda aya kayo a sisiitan nga agbunga iti igos? Awan ti mapuros nga igos kadagiti sisiitan. Awan met maburas nga ubas kadagiti kalkalunay. Ti nasayaat a kayo agbunga iti nasayaat. Ti dakes a kayo agbunga iti dakes met laeng. Saan nga agbunga iti nasayaat ti dakes a kayo. Ti kayo nga saan nga agbunga iti nasayaat, mapukan ken mapuoran iti apuy. Ngarud, mailasinyo dagiti palso a profeta babaen kadagiti sursuro ken ar-aramidda. Iruar ti naimbag a tao dagiti naimbag a sasao ken ar-aramid manipud iti pusona. Ket iruar met ti dakes a tao dagiti dakes a sasao ken ar-aramid nga iduldulinna. Ta isawang ken iruar ti tao dagiti linaon ti pusona. Pudno kunak kadakayo, dagiti laeng mangtungpal iti pagayatan ni nailangitan nga Amak a Dios ti makastrekto iti Pagarian ti Langit, a saan nga ti siasinoman nga agkuna kaniak iti Apo, Apo, ngem dina met salimetmetan ti saok. Intono dumtengto dayta nga aldaw a panagsubli, adunto ti agkuna kaniak, Apo, Apo, saanmi aya nga inwaragawag ti naimbag a damag iti naganmo? Ket iti naganmo, saankami aya a nagaramid kadagiti milmilagro? Ngem Kunakto kadakuada, "Apay nga awagandak iti Apo, Apo, ngem saanyo met nga salimetmetan dagiti bilbilinko? Saankayo nga am-ammo. Umadayokayo kaniak, dakayo a managaramid iti dakes." Ngarud, siasinoman a dumngeg ken mangtungpal kadagitoy a sasaok, mayarig iti masirib a tao a nangipatakder iti nalagda a balayna. Nagkali iti nauneg ket insaadna ti pundasion ti balayna iti bato. Immay ti tudo ken bagyo ken naglayus. Nupay kasta, saan a narba dayta a balay, ta nasayaat ti pannakaipatakderna iti bato. Ngem siasinoman a dumngeg kadagitoy a sasaok ngem dina met tungpalen ida, maipada iti maag a tao a nangipatakder iti balayna iti kadaratan nga awan inkabilna pundasion. Immay ti tudo, bagyo, ken layus, ket narba dayta a balay. Anian a nakam-amak iti pannakarbana. Idi naisao ni Jesus dagitoy, nasdaaw dagiti adu a tattao iti sursurona, ta nangisuro nga addaan turay ken pannakabalin a saan a kas kadagiti mamaestro iti Linteg. Ti biagtayo ditoy lubong, binulod laeng. Ti nangtingngel ken mangsubli, Dios ti makaammo. Kayat ti Dios kadatayo ket agiinnayat. Saantayo nga paallilaw iti kabusor. Marigrigatka man nga tao wenno nabaknangka, awan komat agiinnuyaw iti tunggal maysa. Panunotentayo koma ken ipapuso nga iti imatang ti Apo agpapadatayo. Pakawanem ken ayatem ti kabusormo. Lipatem ti aniaman nga nagbasolanda kenka. Kasla iti panangpakawan ti Apo Dios kenka, am-amin nga inka